Cześć, witam Was wszystkich na kanale Topka PC. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać moją przygodę z modernizacją komputera dla Kuby, który rozpoczął już przygodę z 7. klasą podstawówki. Kuba posiada już bardzo stary komputer, który kiedyś dostał ode mnie, a na którym już prawie nic nie może zrobić. Teraz widzicie już prawie wybebeszone flaki starego komputera, płyta główna firmy Gigabyte, karta graficzna AMD Radeon, który jest nieco nowszy niż sama płyta główna, bo upgrade tego komputera zrobiłem w 2018 roku. Płyta główna z 2009 roku, czyli ma 15 lat i nadal wszystko działa jak należy. Cały komputer, który widzicie, był zbudowany w dość szczelnej obudowie, już niestety nie pamiętam jakiej firmy. Na pewno można stwierdzić, że obudowa nie była przewiewna, więc na pewno będzie do wymiany. W nowym komputerze wykorzystamy tylko dysk SSD. Jako że jest to modernizacja i mamy ograniczony budżet, który wynosi 2000 zł, ze starego komputera wykorzystamy zasilacz, który jest zasilaczem modularnym. To znaczy złącze zasilające 24-pinowe i złącze EPS w zasilaczu zamontowane jest na stałe, natomiast inne złącza tego zasilacza są złączami modularnymi. Zasilacz już leciwy, ale ma wszystko to, czego potrzebujemy, dlatego zostanie wykorzystany, obniżając tym samym wydatki na modernizowany komputer. Aby zbudować nowy komputer, który będzie zasilany starszym już zasilaczem, zakupiłem w porozumieniu z Kubą takie części. Niestety przekroczyliśmy budżet o 279 zł. Przekroczenie skonsultowałem z Kubą, tutaj cała sprawa rozgrywała się o kartę graficzną, dlatego ostatecznie wybraliśmy tą właśnie kartę graficzną, nową i 3-wentylatorową. Poprzednia obudowa zupełnie nie nadawała się dla tej nowej konfiguracji komputera, dlatego musieliśmy wybrać obudowę, która zmieściłaby kartę graficzną, a jednocześnie byłaby obudową z tak zwanym dobrym przepływem powietrza. Kubie spodobała się właśnie ta obudowa i tak oto prezentuje się jego nowa skrzynka. Jak widzicie na przednim, ale tak faktycznie to na górnym panelu obudowy mamy złącza USB, złącza audio, przycisk reset, diody sygnalizujące pracę dysku twardego oraz pracę komputera. Aby pokazać środek obudowy, rozebrałem jej przedni panel. W przednim panelu mamy ukryte podświetlenie ARGB oraz siatkę, która ma za zadanie zatrzymać kurz zasysanego powietrza. Na przodzie obudowy możemy zamontować 3 wentylatory 120 mm lub 2 wentylatory 140 mm. Tak wygląda siatka zatrzymująca kurz. Nie można jej w łatwy sposób zdemontować, natomiast łatwo można ściągnąć przedni panel i po prostu go odkurzyć. Kabelki, które widzieliście przytwierdzone do przedniego panelu, to złącze SATA zasilające podświetlenie oraz ARGB sterujące podświetleniem. W górnej części obudowy mamy zamontowany magnetyczny filtr, który w łatwy sposób możemy zdemontować i wyczyścić. Tak prezentuje się ogołocona obudowa. Oryginalnie w obudowie mamy zamontowane 2 wentylatory 120 mm, jeden na przodzie obudowy, a drugi na tylnej części obudowy. W obudowie zmieści się chłodzenie procesora o wysokości 160 mm, maksymalna długość karty graficznej to 300 mm, a wielkość zasilacza bez kieszeni na dyski twarde to maksymalnie 270 mm. Ten tylny wentylator posiada podświetlenie ARGB, przedni takiego podświetlenia nie posiada. To jest wtyczka zasilająca wentylator 3-pinowa, za pomocą której możemy sterować szybkością pracy wentylatora, regulując wysokość napięcia dostarczanego do wentylatora przez płytę główną. Wentylator posiada też wtyk ARGB męski i żeński. Oprócz tych przewodów obudowa wyposażona jest w przewody do tzw. F-panelu płyty głównej. Mamy także przewód HD Audio oraz przewód USB 3.0. W dolnej części obudowy w tzw. piwnicy za zasilaczem mamy umiejscowioną kieszeń na dysk twardy 3,5 cala lub 2,5 cala. Kieszeń tą w razie potrzeby możemy zdemontować. W obudowie możemy zamontować płyty główne w standardzie Mini ITX, Micro ATX i ATX. Od spodu obudowy znajduje się kolejny filtr przeciwkurzowy, który nie jest na magnesach, mimo to jego usunięcie jest także dość proste. Tutaj widzicie wszystkie przewody, które łączą przyciski górnego panelu z płytą główną.
Śledzie czy zaślepki nie są odkręcane, lecz niestety, jak widzicie, wyłamywane. Kolejnym nowym elementem komputera Kuby to płyta główna. Płyta główna firmy MSI oparta o chipset B550 myślę, że jest ciekawą propozycją dla tych, którzy oczekują dobrej płyty głównej za niewygórowaną cenę. Co prawda na płycie możemy zamontować procesory na podstawce AM4, ale jeśli chodzi nam o cenę, to myślę, że to dobry wybór. Teraz na filmie widzicie, jak wygląda PCB płyty głównej. Jak widzicie, płyta jest chłodzona pasywnie, to znaczy, że nie ma wentylatorów zamontowanych np. na chipsecie płyty głównej. Płyta posiada dwa złącza M2, w których możemy zamontować dyski SSD w standardzie PCI Express generacji 4 i 3. Główne gniazdo PCI Express dedykowane dla karty graficznej posiada specjalnie wzmocniony slot, który zapobiega wyginaniu złącza karty graficznej. Płyta główna posiada 6 złączy PWM, do których możemy podłączyć do 6 wentylatorów PWM lub DC, ale także jedno złącze PWM dedykowane do pompy, jeśli myślimy o chłodzeniu wodnym customowym lub all-in, i jedno złącze PWM CPU. Panel tylny płyty głównej zawiera przycisk do szybkiego programowania BIOSu, złącze PS2 obsługujące stare myszki lub klawiatury, mamy kilka portów USB o różnej prędkości, złącze HDMI i DisplayPort wykorzystywane przy procesorach z jednostką graficzną, port LAN i porty audio. Płyta główna obsługuje aż do 128 GB RAM DDR4 o różnych prędkościach, które opisane są na stronie producenta. Przed zakupem pamięci warto sprawdzić, czy nasze pamięci znajdują się na tzw. liście kompatybilności. Omówiłem prawie wszystko. Rozpoczynamy składanie. Dodam jeszcze, że karta graficzna wybrana przez Kubę to Radeon firmy Gigabyte model Eagle RX 6600, który posiada 8 GB RAM GDDR6. Karta z rodziny RDNA 2, chłodzona 3 wentylatorami. Karta zajmuje w obudowie 2 sloty. Kartę graficzną udało nam się zakupić za 859 zł i w tej cenie to był chyba najlepszy wybór, jakiego mogliśmy dokonać. Rozpoczynam montaż procesora na płycie głównej. Procesor jest dostarczony w opakowaniu z wentylatorem, czyli jest to wersja box. Przed montażem procesora musiałem zdemontować uchwyty płyty głównej dedykowane pod montaż niektórych chłodzeń. Niestety to boxowe dostarczone z procesorem nie pasuje do tego uchwytu, więc należy je zdemontować. Procesor montuję w sokecie, wcześniej podnosząc dźwignię i uważając, aby wskaźniki na sokecie i procesorze były w tym samym miejscu. Nie używam siły, osadzam procesor delikatnie, oczekując, że pod własnym ciężarem procesor ułoży się w sokecie. Zamykam delikatnie dźwignię, następnie smaruję górną część procesora pastą termoprzewodzącą i montuję boksowy wentylator z radiatorem, przykręcając go delikatnie po przekątnych, tak aby równomiernie rozkładały się powierzchnie styku radiatora z górną częścią procesora. Teraz przyszła kolej na pamięci RAM. Posiadamy dwie kości pamięci po 8 GB każda. Musimy osadzić kości w slocie 2 i 4, tak aby zadziałał mechanizm Dual Channel. Kości w miejscu styku z płytą główną posiadają specjalne wycięcie, które musi spasować się z wycięciem w slocie pamięci na płycie głównej. Po włożeniu kości pamięci do slotu należy taki slot zamknąć. Na tej płycie zamknięcie jest tylko z jednej strony, natomiast są takie płyty główne, które posiadają sloty na pamięć zamykane z dwóch stron. Teraz zamontujemy dysk SSD w pierwszym slocie M2, który obsługiwany jest przez procesor. Przed montażem dysku należy przy okazji tej płyty głównej zdemontować radiator, który zamontowany jest nad slotem. Teraz możemy zamontować dysk SSD. Posiada on specjalnie zaprojektowany styk, który posiada wycięcie wskazujące nam, jak dysk powinien być zamontowany w slocie M2. Po odpowiednim zamocowaniu dysku w slocie możemy teraz dysk obniżyć, tak aby dokręcić go w miejscu do tego przeznaczonym. Po dokręceniu dysku montujemy nad nim dostarczony z płytą główną radiator. Musimy pamiętać, aby z takiego radiatora usunąć folię zabezpieczającą, bo w innym wypadku radiator nie będzie dobrze spełniał swojej roli w odprowadzaniu ciepła z dysku SSD. Tutaj widzicie tak zwaną piwnicę, gdzie zamontowałem stary zasilacz. Widać także za zasilaczem kieszeń, na której zamontowałem dysk SSD SATA.
Płyta główna już osadzona, rozpoczynam zabawę z kabelkami. Jako że miałem gdzieś w swoich zapasach jeden z wentylatorów z obudowy Thermaltake View 71TG, dałem Kubie taki wentylator i zamontowałem go na przodzie obudowy. W tym momencie na przodzie obudowy Kuba ma jeden wentylator 120 mm i jeden wentylator 140 mm. Jak widzicie, karta graficzna weszła na styk. Długość karty graficznej to 282 mm. Mam nadzieję, że efekt końcowy Wam się spodoba. Komputer nie posiada za wiele podświetlenia ARGB, co wiem, że niektórym bardzo się podoba. Teraz postawimy na nim system operacyjny i jedziemy z testami. Moje testy ograniczą się jedynie do 3D Marka, Cinebencha i Blendera. Kuba, jak oswoi się ze swoim komputerem i nauczy się programu CapFrame X, wykona testy wydajności w grach, w które gra. A teraz zostawiam Was na testach procesora, karty graficznej i wynikach temperatur. Możecie wyciągnąć własne wnioski. Dodam na koniec jeszcze, że bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie karta od czerwonych. Karta do temperatury około 55 stopni jest bezszelestna. Dopiero pomiędzy temperaturą 55 a 60 stopni Celsjusza uruchamia 3 wentylatory, schładzając się i jeśli temperatura spadnie, wyłącza wentylatory. Pod obciążeniem w Blenderze podczas renderu grafiki karta osiągała temperaturę około 60 stopni. Zobaczymy, jak to będzie, kiedy Kuba będzie grał po kilka godzin w gry. Dziękuję wszystkim za oglądnięcie tego filmu. Pozdrawiam Kubę oczywiście. Mam nadzieję, że nie będzie tylko grał, ale także będzie się dobrze uczył w szkole. Do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.